Welcome to Polyglot Pages. In this recording, spanning 500 words, you'll delve into the most commonly used words and phrases in daily Spanish conversations, beautifully woven into an engaging story. We'll narrate this tale bilingually in both English and Spanish, and to enhance your concentration, it's set against a backdrop of music specially curated to boost focus. Engage with it deeply, and after a few listens, these Spanish words and phrases will seamlessly integrate into your everyday vocabulary. The final warning. La advertencia final. It was a warm summer evening. Era una cálida tarde de verano. Warm, Cálido, warm, cálido. summer, Verano, evening. tarde. It was a warm summer evening. Era una cálida tarde de verano. And the carnival was full of people. Y la feria estaba llena de gente. Full of people. Llena de gente. It was a warm summer evening, and the carnival was full of people. Era una cálida tarde de verano. Y la feria estaba llena de gente. Full of people. Llena de gente. The flashing lights, Las luces parpadeantes, loud music, música fuerte and the aroma of food y el olor a comida filled the air. llenaba el aire. To fill, Llenar, air, aire, light, luz, flashing lights, las luces parpadeantes, loud. fuerte. It was a warm summer evening, and the carnival was full of people. The flashing lights, loud music, and the aroma of food filled the air. Era una cálida tarde de verano y la feria estaba llena de gente. Las luces parpadeantes, música fuerte y el olor a comida llenaba el aire. 3 friends. 3 amigos. 3 friends. 3 amigos. Mark, Jenna, and Tom decided to go. Mark, Jenna y Tom decidieron ir And see a fortune teller. Decidieron ir a ver a una divina. To decide, Decidir. to go, Ir. to see, Ver. fortune teller. Adivina. To tell, Decir. fortune. Fortuna. 3 friends, Mark, Jenna, and John, decided to go and see a fortune teller. 3 amigos, Mark, Jenna y John, decidieron ir a ver a una divina. They were skeptical. Eran escépticos. But Pero they thought pensaron it would be fun. sería divertido. They thought it would be fun. Pensaron que sería divertido. To think, Pensar. thought. Pensaron. They were skeptical, but they thought it would be fun. Eran escépticos, pero pensaron que sería divertido. Ahora, escribe esta frase en inglés en la sección de comentarios para practicar
y memorizarla. They were skeptical, but they thought it would be fun. Eran escépticos, pero pensaron que sería divertido. The fortune teller, La adivina took just one look at them les echó solo un vistazo and y got a vision. tuvo una visión. To take, Tomar, look, mirar, to take a look, dar un vistazo, to take a look at somebody. echar un vistazo a alguien. Vision, Visión, to get a vision. tener una visión. The fortune teller took just one look at them and got a vision. La adivina les echó solo un vistazo y tuvo una visión. She saw a bright light. Vio una luz brillante. A bright light shining out on the road. Una luz brillante que iluminaba la carretera. And she warned 3 friends. Y les advirtió a los 3 amigos: Please listen to me. I am telling you the truth. Please do not drive back home tonight. por favor, escúchenme, les estoy diciendo la verdad. Por favor, no manejen de regreso a su casa esta noche. She warned 3 friends not to drive back home. Les advirtió a los 3 amigos que no manejen de regreso a su casa. She warned the 3 friends not to drive back home that night. Les advirtió a los 3 amigos no manejar de regreso a su casa esta noche. Bright light, Luz brillante. road, Camino. to warn, Advertir. to warn somebody, Advertir a alguien. to warn somebody not to do something, Advertir a alguien de no hacer algo. to drive, Manejar, conducir. home, Casa. back home, Regreso a casa. night. Noche. The fortune teller took just one look at them and got a vision. La adivina les echó solo un vistazo y tuvo una visión. She saw a bright light shining out on the road, and she warned the 3 friends not to drive back home that night. Vio una luz brillante brillando en el camino y les advirtió a los 3 amigos de no manejar de regreso a su casa esta noche. Just one look. Solo una mirada. She sensed something. Ella sintió algo. She sensed something terrible. Ella sintió algo terrible. She sensed something terrible was going to happen. Ella sintió algo terrible que iba a ocurrir. But Pero the 3 friends los 3 amigos laughed it off. lo tomaron a risa. To laugh something off. Reírse de algo. The 3 friends Los 3 amigos laughed it off and decided to ignore her warning. lo tomaron a risa y decidieron ignorar su advertencia. To decide, Decidir. to ignore, Ignorar.
Warning. Advertencia. As they drove back home, Mientras conducían de regreso a su casa, everything that the fortune teller predicted todo lo que la adivina había predicho, started empezó to happen. Empezó a pasar. To predict, Predecir. as they drove back home, everything that the fortune teller predicted started to happen. Mientras conducían de regreso a su casa, todo lo que la adivina había predicho empezó a pasar. Suddenly, De repente, a bright light shone out. una luz brillante brilló. Suddenly, a bright light shone out from nowhere. De repente, una luz brillante brilló de la nada. And their car's engine Y el motor de su coche died. murió. Nowhere. En ninguna parte. Car, Coche, engine. motor, Car's engine. motor del coche, To die. morir. They tried to start it. Trataron de arrancarlo. They tried. Trataron To start. Trataron de arrancar. They tried to start it. Trataron de arrancarlo. But it was no use. Pero fue inútil. It was no use. Fue inútil. Then, Entonces, something bizarre. algo raro Something bizarre happened. ocurrió. Algo extraño. Their car Su coche began empezó to shake violently. sacudirse violentamente. To shake violently. Sacudirse violentamente. Then something bizarre happened. Their car began to shake violently. Entonces ocurrió algo extraño. Su coche empezó a sacudirse violentamente. And the radio ¿Y la radio? started making strange noises. Empezó a hacer ruidos extraños. Empezó Making haciendo strange extraño noises. ruidos. Unlike anything, A diferencia de cualquier cosa, unlike anything they had ever heard before. que nunca antes habían oído. Unlike anything they had ever heard before. Que nunca antes habían oído. Anything, Cualquier cosa. unlike anything A diferencia de cualquier cosa, they had ever heard before. habían oído antes. Before. Antes. The three friends Los tres amigos looked at their watches. miraron sus relojes. The friends looked at their watches in shock Los amigos miraron sus relojes en estado de shock as they noticed the hands
moving backwards. Al darse cuenta, las manecillas se movían hacia atrás. To notice, Darse cuenta. hands of the watch Manecillas del reloj. or a clock. O un reloj. To move Mover. backwards. Hacia atrás. To move backwards. Mover hacia atrás. All the lights Todas las luces inside the car adentro del coche flickered, parpadeó. flickered. Parpadeó. All the lights inside the car flickered. Todas las luces del interior del coche parpadearon. To flicker. Parpadear. Inside. Adentro. Inside the car. Adentro del coche. They were scared. Estaban asustados. They were scared Estaban asustados. and confused, Y confundidos. not knowing what was going on. Sin saber lo que estaba pasando. They were scared and confused, not knowing what was going on. Estaban asustados y confundidos, sin saber lo que estaba pasando. But when they thought, Pero cuando pensaron, just when they thought, justo cuando pensaron, just when they thought it couldn't get any stranger, justo cuando pensaron que no podía ser más extraño, they were lifted off the ground. los levantaron del suelo. To lift, Levantar, to lift off, levantar, to be lifted off, ser levantado. to be lifted off the ground. Ser levantado del suelo. They were scared and confused, not knowing what was going on. Just when they thought it couldn't get any stranger, they were lifted off the ground. Estaban asustados y confundidos, sin saber lo que estaba pasando. Justo cuando pensaron que no podía ser más extraño, fueron levantados del suelo. To drive, Manejar, conducir, home, casa, everything, todo, fortune teller, adivina, to predict, predecir, to start, iniciar, to happen, suceder, suddenly, de repente, a bright light, una luz brillante, to shine out, brillar, from, de, nowhere, en ninguna parte, car, coche, engine, motor, to die, morir, to try, tratar, to start. iniciar. It was no use. Fue inútil. Then, Entonces, something algo bizarre, extraño, something bizarre algo extraño, to happen, suceder, to begin, empezar, to shake, agitar, violent, violento, violently, violentamente, radio, radio, to make noise, hacer ruido, to make strange noises, hacer ruidos extraños. unlike anything, A diferencia de cualquier cosa, unlike anything they had ever heard a before. diferencia de cualquier cosa, habían oído antes, To look at something, mirar algo, watch, ver, shock, en estado de shock, to notice, darse cuenta,
To move. Mover. To move. Mover. Backwards. Hacia atrás. To move backwards. Mover hacia atrás. Inside. Adentro. Light. Luz. To flicker. Parpadear. To be scared. Estar asustado. Scary. Dar miedo. Confused. Confundido. Confusing. Confuso. To know. Saber. What's going on? ¿Qué está pasando? To get. Strange. Volverse extraño. To get stranger. Volverse más extraño. Sometimes things can get strange. Algunas veces las cosas pueden volverse extrañas. And sometimes things get even stranger. Y algunas veces las cosas se vuelven aún más extrañas. To be lifted off the ground. Ser levantado del suelo. They were transported. Fueron transportados. They were transported to a spaceship. Fueron transportados a una nave espacial. And Y they saw ellos vieron the aliens los alienígenas for the first time. por primera vez. For the first time. Por primera vez. The aliens Los alienígenas. communicated. Comunicado. The aliens Los alienígenas communicated se comunicaron with them con ellos, using future technologies. usando tecnologías del futuro, And they warned them y les advirtieron about acerca an upcoming disaster de un desastre inminente that would destroy the world. que destruiría el mundo. They showed Les mostraron them les mostraron a ellos, they showed them les mostraron a ellos the future of the world, el futuro del mundo, the future of the world after the disaster. el futuro del mundo tras el desastre. And Y it was sad. era triste. They were transported to a spaceship and they saw the aliens for the first time. Fueron transportados a una nave espacial y vieron a los alienígenas por primera vez. The aliens communicated with them using future technologies. Los alienígenas se comunicaron con ellos utilizando tecnologías del futuro. And they warned them about an upcoming disaster that would destroy the world. Y les advirtieron acerca de un desastre inminente que destruiría el mundo. They showed them the future of the world after the disaster, and it was sad. Les mostraron el futuro del mundo tras el desastre y era triste. Space. Espacio. Ship. Nave. Spaceship. Nave espacial. Spaceship. Nave espacial. Alien. Alienígena. Time. Tiempo. First. Primero. First time.
Por primera vez. To communicate. Comunicar. To communicate. Comunicar. To use. Usar. Future. Futuro. Technology. Tecnología. To warn. Advertir. About. Acerca. Upcoming. Inminente. Upcoming. Inminente. Disaster. Desastre. To destroy. Destruir. The world. El mundo. After. Después. After. Después. Sad. Triste. The future world El futuro del mundo was unrecognizable. era irreconocible. To recognize. Reconocer. Recognizable. Reconocible. Unrecognizable. Irreconocible. The future world was unrecognizable. El futuro del mundo era irreconocible. The skies were dark. Los cielos estaban oscuros. And the ground was burnt. Y el suelo estaba quemado. The cities Las ciudades were in ruins. estaban en ruinas. And the people Y la gente were nowhere. no estaba. The people were nowhere to be found. La gente no aparecía por ninguna parte. The three friends Los tres amigos were shocked. estaban en estado de shock. The three friends were shocked by what they saw. Los tres amigos estaban en estado de shock por lo que vieron. Shocked by what they saw. En estado de shock por lo que vieron. The three friends were shocked by what they saw. Los tres amigos estaban en estado de shock por lo que vieron. Once the aliens shared the important information, Una vez que los alienígenas compartieron la información importante, información importante, once the aliens shared the important information, una vez que los alienígenas compartieron la información importante, they let the friends go. dejaron ir a los amigos. The three friends Los tres amigos woke up together in their car. se despertaron juntos en su coche. Woke up, Despertaron, woke up together despertaron juntos in their car. en su coche. Parked on the road. Estacionado en el camino. They were in shock Estaban en estado de shock and didn't know y no sabían what to do. qué hacer. A few days later, Unos días después, they tried trataron to explain trataron de explicar They tried to explain to the sheriff
trataron de explicar al sheriff, They tried to explain to the sheriff what happened. trataron de explicar al sheriff lo ocurrido. But Pero he didn't believe them. él no les creyó. He thought Él pensó they were making up stories. Él pensó que se estaban inventando historias. To make up, Inventar. to make something up. Inventar algo. He thought they were making up stories to get attention. Él pensó que se estaban inventando historias para llamar la atención. But Pero the three friends los tres amigos knew sabían what they saw lo que vieron and decided to y decidieron warn the world advertir al mundo about the disaster acerca del desastre that was coming. que venía. The three friends knew what they saw and decided to warn the world about the disaster that was coming. Los tres amigos sabían lo que vieron y decidieron advertir al mundo acerca del desastre que venía. He thought they were making up stories to get attention. But the three friends knew what they saw and decided to warn the world about the disaster that was coming. Él pensó que se estaban inventando historias para llamar la atención, pero los tres amigos sabían lo que vieron y decidieron advertir al mundo acerca del desastre que venía. However, Sin embargo, nobody listened to them. nadie los escuchó And they were labeled y fueron tachados as crazy people. como gente loca. The friends Los amigos were heartbroken, estaban desconsolados, but they knew they had to do something. pero sabían que tenían que hacer algo. They knew Ellos sabían they had to do something. que tenían que hacer algo. They decided to make a plan Ellos decidieron hacer un plan and try to save y tratar de salvar. They decided to make a plan and try to save as many lives as possible. Ellos decidieron hacer un plan y tratar de salvar tantas vidas como fuera posible. As many lives as possible. Tantas vidas como fuera posible. Possible. Posible. Possible. Posible. To make a plan. Hacer un plan. Try to save. Tratar de salvar. Heartbroken. Desconsolado. Label. Etiqueta. Nobody. Nadie. However. Sin embargo. Sin embargo. They jumped into the car. Ellos se subieron al coche. To jump. Brincar. Saltar. They jumped into the car
Ellos se subieron al coche and drove towards the nearest TV channel. y manejaron al canal de televisión más cercano. Towards. Hacia. Near. Cerca. The nearest. El más cercano. The nearest TV channel. El canal de televisión más cercano. Hoping to find journalists. Esperando encontrar periodistas. Journalists who would take their warning seriously. Periodistas que se tomaran en serio su advertencia. Take something seriously. Tomar algo en serio. They jumped into the car and drove towards the nearest TV channel, hoping to find journalists who would take their warning seriously. Ellos se subieron al coche y manejaron hacia el canal de televisión más cercano, esperando encontrar periodistas quien tomaran en serio su advertencia. But it was too late. Pero ya era demasiado tarde. Too late. Muy tarde. The ground began to shake. El suelo comenzó a agitar. Violently. Violentamente. The ground began to shake violently. El suelo empezó a sacudirse violentamente. And they could hear the earth. Y pudieron oír la tierra. They could hear the earth cracking beneath them. Ellos pudieron oír la tierra crujiendo bajo ellos. Beneath them. Debajo de ellos. Cracking. Crujiendo. They could hear the earth cracking beneath them. Ellos pudieron oír la tierra crujiendo. Suddenly. De repente. Suddenly. De repente. Huge waves. Olas enormes. Rushed towards them. Se precipitaron hacia ellos. From the other side of the road. Desde el otro lado del camino. Suddenly, huge waves rushed towards them from the other side of the road. De repente, olas enormes se precipitaron hacia ellos desde el otro lado del camino. And people Y la gente ran into the streets, corrió a las calles, screaming in terror. gritando aterrorizada. The friends knew Los amigos sabían that this was the end. que esto era el final. Mark, Jenna, and John knew that this was the end. Mark, Jenna y Tom sabían que esto era el final. They looked at each other Se miraron unos a otros one last time, una última vez. one last time, Una última vez. before the waves swallowed them. Antes de que las olas se los tragaran. Before the waves swallowed them. Antes de que las olas se los tragaran. Gracias por escuchar. Aquí hay más historias si estás interesado. ¡Hasta luego!